إنسفليدن تمسفليدين إذا غدي سلن يسدرار نيميديا سيا لمكان الزول في اللون نصوف يسوان لكن مثلم إمسهنين تمسهنين إذا غدي تتابعني إذا غدي توالين دي فيسبوك لك ودي يوتيوب داغني سرماغ أتعدي مثاقنيت إقرزن يدنا ساقي يقلاغ نملالد أماكن مساق تنومي مشا سنور فتاغ غفو عطلاقين نغا ونداد نمليلة فستا ذي الجزائر فرحان ياك يا تندستات مديت غرصا معنا ذي فرنسا تنزقد ناس من الساعة الساقية تند سبعة نت مديت هي غادا سورفن يمسكلي من الناغي غدي تابع عندي فرنسا لوك طروف المن دي مي جن الوقت نسن هكا جن شغل نسن اد سبعة تدويل تاقي غير تاقي راه نسد الساعة نوخر ولا شغلي في الدور سيدي سدونا المسفهم يمين زرب ليك ترى ساعة فرنسا دماريكان كيف كيف انوالي اميش ايقلق انخدم من تبع ساعة فرنسا نغتين للداير وقيم دستقسين راو نفكاغ ايكون ويان درم فلاس مشى يقار فريد فراقيث وعر تمعيش دي فرنسا نكوني انزرارا ما قلا يلا ويقين غالا خطاطا سيقت زخون قاند فرنسا تلها إلا نويت قاندها قيم في كندين وليش دا شكوني دياوين ردا المن دي بو يقين نكوني من زرا بلي يطاس قم دانا نيقفغان أزران دا شو لي ضرون ذوق ما ضال ثام الدور سني ميني قاند دي فرنسا ذي وسن تدويل تمينو تارق داوي ولتمتنا السيرم ألم مكفانا كويسلن تدويل تقد تعدي حاشا ما قلن في كده كتيري لي تغفي ستقسيين نوان سينا كينا تنحبس نخدم تدويل تنظن إميا ما كنت زرا مراديو نميديا ويكشم ويفاق ماشي خطر ولا شو قلن دا ألا خطر كفاني سنتلن نكوني ماشي دوي ذاكي كتزين تنظن مردنا وي أسنتلن غين سيجين خدميت أثنكس قبريد وكان أذيج أفريد إيويا كان ميرت نواني مثل ميدنا أسيرم أساقيا غدا غد مسلاي غفت معيش نيمينيغن لكو دين المدن إيقلان دي فرنسا إيهن أدا سينيغ إنتا تزول ودا ونينيغي خنوي سرماغ أدا سفايدين سدويل تاقي أسيرم أزول العسلمان جينا سونيا أسو أزول لكو وقادي دي سلم جسبيرو كن يغوالا بس والفلام أصابا صابا قيعت مبغار بي هي كمينيا دي بوثي كتيرن دي فرنسا تزريد دا شو تنمو غوراني تتمليلين القبيل النغدينا اما دوي دي سعال الكواغاض اما دوي دون سعارا اما دين المدن اما دوي كل يوم نمكي ديك شمغر فرنسا ويال دور تأد نعرض دا نفك إيسا لنغفنشا أسا تنم جاسا وضا دا غد مسلايا ضغف لزي تشيديون نغ إن المدن إل من دي مين أطاس بو دا كي دي تارو نردقيا إيو كن أزن دفاغ ويدا كرسني فكن لبيرجمون خطر خدمن دي دوموند نغ أسوثر دي الانترنت يوكنا دغران دي فرنسا وين دي بوين الباك نغ وين دي بوين الماستر وين دي بوين لاليسونس أدي الزل أدي خدمة كرام نغا دوسي نس إيو كنا دي روح فرنسا وتنمير تم قرعتي ميت قبلت كمينيا أدا غد فكض وغاري سلن غفنشتا ميرسي سميني عن صنيع ميغ إغبع بوضع تزوي تاقين بشكل ميغ أدنا خدمة دن في كتاب مسنين ناغ عند أقصة وكمسنين ناغ أدنا ريبوندي عنك في كستيون على دكتنين سبريدن أقيا داقيني ما إلا وشي حواجن بسيا ديز إكسبيكاسيون ديز ديكلاريفيكاسيون par rapport à leur démarche, par rapport à leur vie en France et tout. Donc, nous, qu'on a rien avec Guinée, personnellement, ben, je suis d'aller répondre des mails là où je suis en Ivran. Donc, Guinée, personnellement, le hard à France, le hard de Bachabrar. Donc, ça a l'air à peu près le parcours des étudiants en France. Donc, je pourrais éventuellement répondre à leurs questions. Il n'y a pas de souci. نتكين إيه مش ميني ديوت إدي عدن سوق فريد النيت بغي بتعاون الضوياب بغي مولا شغلي في ديني با أمشي ثروح هذاك ميني سلفيزا يتوديان أو فيزا توريستيك ميت بالظهر دين تبدلت كما ترى دين بدل الديفيكولتي تفن نزي تيديان فرائي كمان ديجا وقبيا دور نرزقيني كو الباركور اي نور بشكل ادنى في دو ستاد يعني لي ديفيكولتي تاع تندي هنا باش نسوا انا فيزا ديتود بور سانستالي ان فرانس لا بور فينير ايتودي ان فرانس كي ني بيرسونيلمون سي يرا بيتات سور ان فيزا ديتود كي ما ايتي ريفوزي مالوروزمون بليزيور فوا
Et donc, du coup, j'ai opté pour un visa touristique. Alors, c'est le visa touristique. Le but, non, les Guinéens, les gens de la France, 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 les Guinéens, tout ça, les gens de la France. Donc, le but, c'est le mot, c'est le visa touristique. Là, c'est le visa d'études, les Guinéens, ça ne changera rien du tout. Mon projet d'études, mon projet professionnel à long terme. D'accord? Donc, Niram et Dakiki Aknizouala, déjà, donc, je garde les dossiers pour un visa d'études. Je fais une ethnique plusieurs fois, donc on a le visa touristique. Qu'est-ce qu'il faudra faire? C'était un peu tard pour m'inscrire à la fac directement parce qu'on a au mois de septembre. Et comme les inscriptions des gens se font en amont à partir du mois de mars, à Kessoula, là où on a Guinée, était demandé à mes étudiants pour être inscrits à la fac au mois de septembre. Et comme on a Guinée en septembre, donc c'était un peu tard. Donc je me suis inscrite l'année d'après. Et entre autres, c'est-à-dire l'année dernière, primaire de Guinée en Haute-Pierre d'Irala, les universités ont accepté même en situation irrégulière. Donc, l'année profité des candidatures à gauche et à droite. J'ai postulé dans plusieurs universités en France. Heureusement, j'ai été acceptée par une d'elles. Donc, après, voilà, expliquer à ce mécano, je leur ai expliqué mon cas, on sert à quoi et tout. Ça pose pas de problème. Donc, étant sans titre de séjour en France, parce que Kahmira, elle a des mères sans papiers, sans bride, des papiers, une certaine. Nous avons mis dans le petit nom, nous avons, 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 le quoi, une certaine. J'aime pas ce principe sans papier. J'aime pas ce mot. Sans titre de séjour. Je n'ai pas de titre de séjour. Malgré ça, j'ai été inscrite à la fac. Donc, rare, il n'y a pas de problème, il n'y a pas eu de souci. Voilà, j'ai eu mon diplôme. D'ailleurs, j'ai eu trois diplômes en France. Situation régulière. Donc, il me faut un peu de temps. Il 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 faut نعم أمي كي تخدم دوم تسوتور نرى اون كارت ديدونتيتي نغ الحاجة خاطر باسبور الجيريان فيزا توريستيك أمي كي تزمر تخدم فورماسيون تفهم تزير سيت ان دروا برامي تشكا ان سيركيلير يدير قارن بلي يا اوكين يونيفرسيتي ان فرانس كي ا لو دروا دو دوموندي ان ايتيديون كيكونك un titre de séjour pour pouvoir s'inscrire à l'université. Aucun droit. Il n'a pas le droit de refuser un étudiant qui se présente, sauf le droit de le refuser, mais pas en fonction où il sera le quaror, fonction par exemple où il sera un niveau pour telle et telle formation. بغيت كي نهزر خاطر راهي تسالو داكيني سابين ام تقارب ليك لي لوا بدلنت و تناد بلي كويزميرا راهي ونت الفيزا توريستيك هادي غير دي فرنسا هذا شو تريريت اد فك من الميدي درا وين شتا راه انا وقت كي كيرجي لي لوا يا كيني انا كي نوف دي تا لي لوا او طون كو او طون مومبر دون اسوسياسيون نعم دو ريز اونيفرسيتي سان فرونتيير Je sais de quoi je parle. L'université n'a pas le droit de refuser un étudiant sans titre de séjour. Il a le droit seulement de le refuser s'il n'a pas des compétences aptes pour suivre une formation qui compte. Par exemple, une terre à la gestion va demander une formation informatique automatiquement sur le trainer. On va faire les procédures à suivre. Procédure, c'est simple, Sonia. On donne le site des universités.
dans les sites des universités. Oui. La procédure, elle est unique pour tout le monde. C'est de postuler sur e-candidat. Ça s'appelle e-candidat. Donc, tu cherches la formation qui te convient, par exemple. D'accord. Par exemple, je vais rentrer dans une université. Je vais rentrer université Paris 1. D'accord? Paris Sorbonne. Je me rends le site de l'université. Les offres de formation que propose cette université. Les offres de formation, par exemple, qui est vrai, gestion. Et une licence 3 en gestion. L3 en gestion. Donc, quand je marre la formation qui est proposée L3 en gestion, il faut regarder la plaquette de la formation NIR, je vais proposer, je vais les conditions d'accès pour pouvoir accéder et suivre cette formation. À mais il a par exemple, mon parcours, il a dit quoi à la formation NIR, je peux postuler. Et comment postuler? Je vais le site toujours de Paris 1, de l'Université Paris-Sorbonne. Sur le site e-candidat. De toute façon, toutes les universités le proposent. C'est la seule et unique procédure. Sur e-candidat. Mm-hmm. Dans les formations, il y a des formations. Il y a un jury de délibération. Et là, ça a été c'est sûr, il y aura un avis défavorable pour la formation. Mais ça, c'est quoi que vous dites sur le nez? Maintenant, Ovitch Medjachad, il y a un carreau de merveur en attachement sur le visa touristique. Impossible. Mais qu'est-ce qui est impossible? Il y a un carreau de merveur. Ah non. Sur le site de e-candidat. Mais il est là, mais la région Île-de-France, par exemple, et je mets le site de Paris 8, mais Paris 13, on a connu d'accepter. On a connu d'accepter à 100%. Paris 8, Paris 13, c'est... Apparemment, voilà, il faut pas se dire que sur une université renommée, je me regarde aussi, non, peut-être travailler pour vous. Ça marche pas comme ça. Il faut bien regarder les conditions d'accès aux formations, les conditions que propose l'université pour postuler. C'est pour ça les étudiants, quand ils ont des refus, ils ne sont pas là. Mais tu gardes après le circulaire sonia qui dit qu'un étudiant en France sans titre de séjour a le droit de s'inscrire à la fac. Justement, j'ai postulé pour une autre formation, j'ai eu deux avis favorables. Le site s'appelle e-candidat. Voilà. C'est sorti de le site Guidra, de Guidra Radio Numidia, et Wakan Adkshmen Algoros Imdan Nedwelin. Donc, c'est un mertinem, Kimmel Awalin, Sandrine Mdkar, Zikehet, et Sinfit Khamad Kimini, Meshatoura Impossible. Sandrine Taro Gatot de France. Il veut dire qu'il va nazar. نعم سادت با لونطون تاغيديرتان كاساندرين غينير انا سينير جي اي مون ديبلوم كو لاني ديرنيير جي اي مي بابي كو لاني ديرنيير دونك لي لوا نو بوف با شانجي سورتو لا بيريود ديال كوفيد دو جور لون دمان لي لوا شانج كوم سا طيب نعم متسلا لاني ديرنيير جي ايتي ديون سانتي بور دو سيجور اي بورتون غارير يا با دو بروبليم هكا ثاني مرتين دي هي مفقر باري 13 سان دوني ولاد لي سون بابي تقبل انت حمي ما ولا فوالا فوالا كي تريد دار ديال سنا باري 8 باري 13 سي دي زونيفرسيتي نون سيليكتيف elles peuvent voilà elle accepte des étudiants même sans titre de séjour il y a pas de problème نعم ثاني مرتين ايه من بعد ما راخذ من الناس سوثر شحال عقي من دار جونيو كنز درد ما راخذ من لا فورماسيون ني من بعد اسم في كل كواغ من فرنسا يسن ان تيتر دو سيجور ناغ ان فيزا ديتود ناغ امي اون فوا تخدم ما تهمني توصيب تهمني يوزيو اما راخذ من إما كونديداتين شحال راه جون بشكل ني ذول القرايه غير تو كيما دنيا خويا سي لا بيريود يا باسكو لي فورماسيون يا دي دات دوفيرتور دو فورماسيون فان فيي ديال لا دات اي اون فوا لا فورماسيون ني
ils ont clôturé les dates d'inscription, on ne pourra plus s'inscrire, à candidater à la formation qu'on aurait choisie. Oui. C'est-à-dire, les candidatures commencent dès maintenant, 10 février, mars, avril. C'est-à-dire, vers le mois de juin, la majorité des universités, des formations, elles ont clôturé leur session de candidature. Oui. Qui vont mieux profiter sous l'art, ça tombe bien, c'est-à-dire les missions à Guinée, les chefs de Norium, qui m'ont un autre candidat, tout là, pour la rentrée en septembre à Guinée, parce que les avis favorables, ça dépend. Semaine après, on peut avoir un avis favorable, ça peut donner jusqu'à 15 jours, un mois, deux mois, jusqu'au mois de juillet, on peut avoir des avis favorables, un avis favorable, en fonction de traitement des demandes et des étudiants. Par ailleurs, une fois qu'on aura un avis favorable que je souhaite pour les étudiants qui veulent s'inscrire à la fac, une fois qu'on aura cet avis favorable, après on va s'inscrire en septembre. Septembre, après, vous donnez cours à les étudiants. Et voilà. Et pour les formations, si on candidate pour un L1, c'est la première année de licence, c'est-à-dire une licence dure 3 ans, L1, L2, L3. Après, si on candidate pour un master, master 1, master 2, après un doctorat et ainsi de suite. Visa touristique, être mode. A dossier na kharem ywakn atkhna la formation ya gini am sira dawid idri men ywakna tarad lqraya batal fransa nam batal lqraya di fransa second libou les procédures c'est pas toutes les universités qui redemandent les inscriptions gratuites. Cela malheureusement pour les étudiants étrangers, pour la licence c'est 2999 ou un truc comme ça. Et j'ai plus le chiffre en tête, je suis désolée. Et pour le master c'est 3000 quelques que les frais d'inscription. Alors que avant 180 euros pour une licence et 230 euros pour un master 2. C'est les universités qui ont appliqué cette loi aussi, hein. Paris 8, ils n'ont pas appliqué cette loi en solidarité pour les étudiants étrangers, pour dénoncer la discrimination envers les étudiants étrangers. Donc, Idrimen, ou lèche la bourse, ou lèche, il y a des roches dites mortes, rares français, et ou qu'il y a des rares, et ou qu'il y a des idées, et mich, et reichdom, yiwen, unsara, le kouarov, et ou qu'il y a des chlos, le krayens. C'est un parcours un peu délicat et un peu dur, malheureusement. Les étudiants, c'est très très compliqué. Pour un étudiant centre de séjour, on peut venir à la dîner sans papier, ni de voilà, avec déjà ce que venir. Néramid, c'est très, très, très dur. Très dur à Sonia. En bed, il y a pas de sort, tout y est derrière. Il y a pas de sort, il y a une autre chose. Il y a une autre chose. Ah, Allah, il y a, sincèrement, il y a, parce que les étudiants de Tohan, l'association dans laquelle je travaille, justement, parce que les étudiants qui se retrouvent dehors, on leur trouve coin d'hébergement dans les foyers, heureusement, peuvent les accepter pour une semaine, une journée, une nuit, deux nuits, une semaine, ça dépend. C'est un des centres d'accueil, Non, il n'y a que les foyers et des fois, voilà, il n'y a que les foyers, malheureusement. Je vais traverser donc la Yéguinine, l'association Yéguir. Les universités sans frontières, on a aidé pas mal d'étudiants en fait qui ne peuvent pas payer leurs frais d'inscription. On leur a payé les frais d'inscription. Atta sinaou, on a mis une certaine des centres d'hébergement des Ratson.
نعم. Après, même nous, on rencontre des difficultés, vous voyez, on est une petite association et on fait comme on peut, on les oriente, et voilà. Mais c'est très difficile. Après, pour l'hébergement, pas si les attestations d'hébergement avant, mais tout là, comme on s'est contrôlé, donc on ne les fait plus. Mm-hmm. Et voilà, que les foyers, quoi. Que les foyers pour les étudiants qui n'ont pas de. Pas de papier. Alors, entre nous, on s'entraide. Il y a des collègues qui proposent, par exemple, d'héberger une semaine, une journée, deux jours, pas mal. لي زاد نون خنوي انديت نتي تساوي ما هذا ديالك يون ويسعارا الكوار الخنوي سكلفن يس نا غتس داويت ني غورا ديك شما ديغا انا سميمي لك يون ايه ام كي تخدم مي لي زيتوديون يقالكن il tombe malade, est-ce que tu aimes les assurances maladie? Il est insomniaque, ceux qui se retrouvent en France en situation irrégulière, ça amène que ce soit les étudiants ou les autres personnes, ça amène ce qu'on appelle aide médicale d'État. Une fois que tu auras dépassé 3 mois sur le territoire français et justifié de certaines ressources minimum au moins, et quand on nous donne la fiche à remplir à la sécurité, comment ça s'appelle là? La sécurité sociale, on justifie d'un minimum de ressources, même 200 euros symboliques, qui te couvrira dans 6 mois, au bout de 5 mois, ça, l'aide médicale d'État, ça, il n'y a pas de souci. Donc, les étudiants, là, des personnes sans titre de séjour en France, ils se soignent à l'aide de l'aide médicale d'État. Maintenant, Mourad Belazouz, il n'est pas que fils d'Awiyin, il est lié, et il n'y a pas de les frais qui sont là, parce que la plupart des universités ne majorent pas les frais qui sont là. Je vais vous dire, parce que les universités qui ont appliqué les frais d'inscription pour les étudiants étrangers, mais je m'en rends dire, voilà, je vais donner un chiffre. Il n'applique pas, c'est-à-dire la majorité, les universités n'appliquent pas. L'équipe de NERS, il est mis en solidarité pour les étudiants étrangers. C'est une forme de discrimination de la part du gouvernement. Donc, les directeurs des universités, ils n'ont pas accepté cette mesure discriminatoire envers les étudiants étrangers. Et, voilà, c'est leur seul et unique... ils se sont basés sur ça. Pour dénoncer la discrimination envers les étudiants étrangers, ils n'ont pas appliqué les inscriptions à Guinée majorée pour les étudiants étrangers. أتي درنون نعس عني سقسينا ثني دفكن يولت متنا أسيرم أصواب يلي مكني داون دنيا ستاوي المسنجر إيهي غد نكمل أمس لي غف الكوار ذا جينيا أم بعد أثان لنو إذا كي تروحون غالي زا سوسياسيون نعطي الدوكلي وين مثقنينم لنو يض أزرينا لان دارا بذون ولاش وصلينا لان إي كانديدا وصلينا راه بلي كيلا تساوي امك ميني يوث انوا اذا مدي ملان امك راه تخدم بون دينا تيري نو اي دي ملان امك راه تخدم سونيا شنو دار جوجل تقلب كنت كنتي فغالا كون جو شيرشي دي فورماسيون كنت دولني وزاد لورديناتور جو دورمي با توت لا نوي Jusqu'à 5h, 6h du matin, et je cherche des formations, des universités qui peuvent m'accepter, parce que j'ai été dans la situation pareille que voilà, je suis sans papier à l'époque, sans papier, m'kakagé, d'inscrire, oui, travailler à les universités. Je me suis déplacée directement dans les universités. J'ai commencé par l'université d'Aix-Marseille. Voilà, je suis venue avec un visa touristique, j'aimerais bien s'inscrire chez vous, par exemple, dans une université française, notamment dans l'université d'Aix-Marseille. Ils m'ont dit que pour cette année, c'est trop tard, mais à partir de l'année prochaine, c'est de votre droit de s'inscrire. Vous pourriez venir chez nous, dans n'importe quelle université, pour pouvoir s'inscrire
à la fac. Je vais faire avril, je vais inscrire à la fac. Et par la suite, je vais faire devant l'ordinateur. Je cherchais des formations et des formations. J'ai envoyé au moins 100 dossiers papier, parce qu'à l'époque, c'est des dossiers papier. J'ai envoyé au moins 100 dossiers papier. J'ai fait au moins 100 dossiers sur e-candidat. Les universités, certaines appliquent sur e-candidat sur papier. Voilà, c'est comme ça que je me suis inscrite en Kinir, jusqu'à ce que j'ai eu un avis favorable à l'université de Saint-Étienne. Merci. كان هي يقلق نتكمل مريض دون يون يقار ذنان أدي سعون أكال كواضيس يزمر ذي في الدلثة سداويت أدي ماركي دي باري بعد انت تجيني ها ودا جي باري باري ذرها اليوم dans l'année en cours sauf si on a deux avis favorables par exemple mais j'ai gardé tout de même l'avis favorable dans une autre université. À ce moment-là, mais sinon, il faut attendre l'année d'après. Il faut attendre l'année d'après. Généralement, les étudiants, ils font pas ça. Parce que tu as pour les frais d'inscription et tout. Ou qui dit, tu as pour deux fois les frais d'inscription, donc ça sert à rien. Donc, tu vas faire l'année, tu patientes, tu termines l'année d'études, et l'année d'après, tu peux t'inscrire dans n'importe quelle université de votre choix. L'association d'accompagnement des étudiants algériens en France. Là, il y a un cadre étudiant algérien de France, un peu comme ça sur Facebook. Ouais, j'ai vu leur mais truc, sur ouais. Facebook, leur des tenu, Français, mais... là. Pas de contact avec eux. Bah, oui, normalement, tu l'as partout. Mais là, elle est focalisée sur l'île de France. Cadre étudiant algérien de France, non, un truc comme ça. Cadre étudiant algérien de France. Normalement, c'est ça. داشو أري حويجون المد نعم يتوديون مرد يسر غورون داشو أري حويجي وكنا دي فدا في ظرنس خطر القالغ لزي تيديون ير كلية سعنا طاس بوغورن ذي النادي فرنسا كنية لزي تيديون دي تسمع غورنا سيدي زي تيديون سان تيتر دو سيجور سبيسيالمون تروحون بشكنا تزرون مكيارسون بكوارون 99% des étudiants qui nous sollicitent, c'est Amikerensol Kouaro. Voilà, je suis venue en France avec un visa touristique, je me suis inscrite à la fac, j'ai eu tel et tel diplôme. Est-ce que ça a le ballon sur le Kouaro? C'est de cet ordre-là, en fait. On est gagné de solliciter beaucoup plus que dans le Kouaro. Oui, c'est Amikerensol Kouaro. Vous avez juste une Kouaro? Les aides, on leur constitue un dossier de régularisation qu'on appelle un dossier de régularisation à titre exceptionnel. Et ça reste, malheureusement, n'est pas un droit. On peut déposer un dossier d'un étudiant à la préfecture. Et une fois que la demande, une fois que son dossier a été traité, ils peuvent leur accorder un titre de séjour. Ils peuvent leur accorder un OQTF, ce qu'on appelle obligation de quitter le territoire français. Voilà. Parce que son lien avec l'INIR, quand on dépose un dossier à la préfecture en tant qu'étudiant sans titre de séjour, ce n'est pas un droit d'avoir un titre de séjour étudiant en tant que étudiant sans papier. Ça nous est déjà un dîner. Ce n'est pas un droit. Parce que la préfecture, je dépose mon dossier parce que j'ai eu de bonnes notes. J'ai réussi ma licence, j'ai réussi mon master, j'ai réussi mon master 2. Alors, déposer un dossier, non, c'est sûr, il y a un titre de séjour à titre exceptionnel. C'est comme ça qu'on l'appelle. Malheureusement, ce n'est pas un droit. C'est pas un droit. Donc, à ce moment-là, les étudiants se retrouvent face à cette maudite situation. C'est comme ça qu'on l'a fait dans mon association, en fait, face à une obligation de quitter le territoire français.
تنمر فارس بجاية بجاية ينايم دفكي دي سميستي دوك لا يجنين ود ريزو اونيفرسيتي سان فرونتيير باري 1 ريزو اسميس ريزو اونيفرسيتي سان فرونتيير اونيفرسيتي سان فرونتيير بليزيورز اونيفرسيتي نايي ود comme ça qu'il s'appelle RUSF Réseau Université Sans Frontières. Sans Frontières. Connais, on est basé à Paris 1, Paris-Sorbonne. Après, il y a Réseau Université 13, c'est à Marseille. Réseau Université Sans Frontières sont à Lyon. Et voilà, il y, y en a dans beaucoup de régions de France. Connais, on, dans l'île de France, on est basé à Paris, Paris 1, Paris-Sorbonne. Ok, ok. Aussi RUSF Paris 13, il y a aussi RUSF Paris 13. Merci. Comment est-ce que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit l'Américain Mgala, vous avez dit que vous avez visa touristique, vous avez dit que visa d'études, vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que تاني ند غنا يونسي ول ولا شغل صح نردي هي باقي دي امريكان مراد ياسي ون فيزا توريستيك ومن بعد دي في الكوار دي سيديو على فيزا ايتوديون هذه قيمه دي غار خاص في كناس لو ستاتو ني دي ايتوديون يسعى الكوار دي سي وكنا دي غار دي قيم دي امريكان اما راي صبرت مرتضي مضل فافاسا كودي ماس مراد يوغال او ستاجنارا اديوغال اديكشن قرناس سكل الخضار صح دا تحوسط قيمة ما تبغي دا تغرض قيمة باقي دي الجزائر سي لونيفرسيتي الامريكان اراك تشقع الكواضي وكنا تروح اتغرض ما قلاي فات فغن وتغال نارا كيف كيف دينا دي فرنسا تاقين غلا سي ان بو ديفيرون مي بريسك كيف كيف لكن تقول ايوان سوا يروح فيزا توريستيك كي يقدر نحكي كالك سفاح ويسعر الكواغر قيمه نيتيديون سون تيتر دو سيجور على سمومون لا يسعر الضرور يصب تموت ما يصب تموت دي تو غانا لا ان اوكان دروا دو روفونيغ سور لو سول فرونسي صاف ما يعاود الفيزا توريستيك نظن غاشو على سمومون لا يزمر ديوغان ما تشي سنين كان يون باغ اكزومبل يروح يتمورت افيك ان فيزا توريستيك يبوب دا فرنسا الي تنسكري على فاك الى ان ستاتيو ايتوديون C'est-à-dire officieusement, mais officiellement, il n'a pas les papiers, un titre de séjour étudiant. À ce moment-là, il se met là de Sobertmour. Il a Sobertmour, c'est son propre gré, c'est avec son, son ouais. choix, les Sobis, le bleu du Touranella. Tellement. À qui, a rendu son papier, par exemple, il a pris la Guinée, Khamsinin, Acharsinin, Day, il en a marre. Là, les Sobertmour, définitivement, c'est le même cas avec, les étudiants. Mais il y a un nouvel quarant avec ce bâtiment, c'est-à-dire les arabes, les mouches du tourayala. Du tourayala. Ok, خطر y ou n'a rien, il y a un quarant, il y a un سيت مورت إيوك نادي غار إيوك نادي يدير دي يخدم الدونيتيس دي فرنسا ومن بعد السي ولن ألو تموت يماك ألو يموت فافاك هذا يزل يزرب ليك ما راه يروح وثني دي ترارا الدونيت ولا جاش هذا يلحق دونك اصرح من مولاني وسر اصرح فرنسا داغني إيه إلا قيم دانا ندخمن مليح وقبل أدخل من آيا جيني خطر ما إلا يون يوساد يرضى الديدري من يوكنا دي روحا فرنسا ومن بعد دي غالا دي صبر تمور يبنى فلاس بليك توالي نولاش إلا نسال تيتر إما إلا نسا يسعال ان تيتر دو سيجور اتيديون لا كارت ني غوز كيجيني ان دانو اس مومون لا يزمالا دي صبر تمور تديوغال Okay, il a un étudiant, seulement étudiant, sans titre de séjour, ou il se met là de son bâtiment. Ok, on peut la yagir, ou il se met là de son bâtiment. تن مرتين إيه ما تقدر شو النظام سمحية خاص par exemple لأنه ح هذه déposé à la préfecture parce que l'un l'un là il y a eu un étudiant il y a eu un cas نعم sûr كانت دان ريسيبيسي تاي المخرج ان ريسيبيسي لاي ناس في التيتر دي سيجور يسو بالك موت بقاو على خاص الحياه وين يسعنا ريسيبيسي بور لا بروميير دوموند يفو جامي ديسوندر اتموت جامي جامي غران جامي اتصب لا تموت تتوغا الورا اي نعم فوالا ميم لا ريسيبيسي بور لا بروميير دوموند اتصب لا تموت تو ريسك تتوغا الورا
كان ميرتين ما وقي على سنيني غي مدانا نلاقى اد قيمن ترونكين ما قلاو بغينا راه اد سني روح لستاشن سن ودي روح لعتابن سن لك تزلني كوزلن وقبل انا عدي تاني من السيول لين دازو فلان جون سون ديال شي ستيل تاع كل صبا لاباس والفلان كميني الحمد لله فرحة على تصل تصميم دسلي فريمون ميدتك انت كي كيدير انسوني موي كي الله يبارك كاين مديني بلي شارين كيني مي سي تاني تيديون فينلاند يبا يتاو انا تصل كي كيدير لي زيتيديون كي شغل تلقى ناس بور دير انسوني موي تو الا وي الا وي كي يروح للوطن معناها ماشي كيف كيف الاخوان اللي في فنلندا صحيت وصغار كيف ماشي كيف كيف فرنسا لا كود لا فنلندا سيغينيا ميم ميم اون فون روما كون فرونس شوي ان بو جو شير اي بو صح نعم ثاني مير ثاني مير في مالين دافو سي ولي ميرسي كلت نيفن بغيت نعرف هناك صحيت روح لسماركوي اسيرم بغيت كنزرق نكيني مردي لي يون يخدم ادي غار دي فرنسا ما قلا يزمر ادي يزدغ ريم دوكاليس ناوي داك اسي تعاونا ناغي لا قصد يزدغ ديال الكامبوس كامبوس يسال الدار ومتى ذاك لابو صاب الدار وصاب تخمتي الكروس اها كيما الدنيا قال لي هادي دي زدار لا فامي هادي يشرو وحدات وني سالي موينه دي يشرو يسال دابا دي يشرو يا با بروبليم لا دي زدار دي مدوكاني نسى دي زدار لا فامي نسى دي زدار مي الكروس وين نصاري كوا وي صار الدروا نعم تنمر سان غير تبغى تبلي لو كومبوس امريكان لي الكروس نقارو صاب على الدروا صاب تحمتي الكروس مي لا صاب على كوا مرايي لي يون بلا الكواغاد يبغى يسعو ستاتيو ايتوديون ما الا يسعى ستاتيو ايتوديون يتروحو يخدم لي زافير يوكنا دي يسعو ستاتيو بيزنس وزي غرا ما قلت هدا فلام ثاقيني الا واش زعما غادي نيت فلاس ما الا مثل ستاتيو ايتوديون كاين تصعيب تي ايتوديون دون اون يونيفرسيتي او سافا الكواغاد او سافا الدار وغاتشطب بان شونجمون ستاتيو C'est pas un bon, ça va le bon, le changement de statut, mais il le savait à quoi. Et tout là, on a clair de l'ouest de la corona, et dans les années, il a fait un peu de gouchard. Amis, ils demandent les sans-papiers, ils ont fait un peu de gouchard, et ils ont fait un peu de gouchard, et ils ont fait Rien qui change pour les formalités administratives à Sonia, tout se fait sur Internet, Béchette d'avoir une candidature, Béchette d'avoir une formation, tout se fait sur Internet, technique de nurse, blessure et candidat. Mm-hmm. Ah non. Oui, bonjour. Corona et Sonia, ça n'empêche pas de postuler, pour chercher une formation en fait, dans une université. D'accord. تنمر ساندرين تافوغا تدينا دي فرنسا زول فلام العسلامه بونجور
Ça va? Ça va, il faut m'aider, mais voilà. Ouais, ça va, je te remercie. Alhamdoulilah. Aqli kem sliet dit dwilt. Ouais, oui, j'ai entendu. Bon, il y a des choses qui sont pas très, comme on dit, pas très catholiques. D'accord? Parce que tout étudiant qui rencontre des problèmes, il peut avoir une chambre d'étudiant, il doit rencontrer l'assistante sociale de l'université déjà, mm-hmm. d'accord, pour qu'elle puisse voir son problème. Mm-hmm. D'accord. Mm-hmm. Donc ça, il n'y a pas de souci parce que moi-même, je l'ai fait pour quelqu'un, d'accord. Donc je n'ai pas trouvé de place, mais je l'ai mis dans un foyer. Donc il y a des solutions. Il faut savoir aussi un étudiant qui présente un handicap. Et voilà, s'il arrive à se faire reconnaître, à faire un dossier à l'MDPH, il obtient ses papiers sans problème, d'accord. L'assistante sociale aussi peut l'aider, et vous avez l'assistante sociale du consulat algérien qui aide les étudiants actuellement. Mmh. Donc voilà, et ce qu'il faut faire aussi, je leur dis pour les étudiants, quand ils finissent leurs études, qu'ils fassent très attention, qu'ils fassent une demande de papier, d'accord, à la préfecture 3 mois avant la fin de leurs études. Ça, il faut le savoir. Ok? Ça, il faut qu'ils le sachent, les étudiants. Mm-hmm. Donc, ils ont une demande avec une promesse d'embauche, avec un travail saisonnier, voilà. Nous connaissons les étudiants sans titre de séjour. Oui, non, mais je sais sans titre. Oui. Non, je sais, les titres sans papier, voilà. Et les étudiants qui viennent ici sans papier, faut voilà. Non mais j'ai compris, j'ai l'habitude de les aider, donc il faut qu'ils sachent. Si vous avez les assistantes sociales de l'université et les assistantes sociales du consulat qui vous aident actuellement, c'est nouveau, c'est faut voilà. S'ils le savent pas, il faut s'approcher auprès d'eux, d'accord. Le problème qui se passe, c'est que les étudiants sans papier ne peuvent pas obtenir de bourse parce qu'ils n'ont pas de papier, voilà. Mais les assistantes sociales, elles sont là. Elles sont là pour les aider. On ne laisse pas un étudiant maintenant comme ça, suite à la période du Covid. Oui, l'assistante sociale, elle donne une aide exceptionnelle de 400 euros. Mais actuellement, oui, je suis d'accord, mais ça a changé. Il faut vraiment frapper aux portes. Tous les étudiants sans titre de séjour, avec titre de séjour, il faut se rapprocher de l'assistante sociale. Et puis vous avez les assistantes sociales du consulat aussi qui aident les étudiants algériens. D'accord. Donc c'est ce que je leur dis aux étudiants, faites ces démarches là. Et un étudiant qui est handicapé, qui représente un handicap, sachez-le que les papiers vous les obtiendrez sans problème. D'accord. Donc, si vous avez quelqu'un autour de vous, des étudiants handicapés, que ce soit mental ou physique, rapprochez-vous du service social et eux vont vous aider en plus. Non. Ça, il faut le savoir. C'est vrai que je les comprends, les pauvres, ils savent pas toutes les démarches, qu'ils ont peur de se rapprocher des gens. Mais il faut le savoir, et c'est comme l'aide médicale. L'aide médicale, vous l'obtenez au bout d'un mois auprès de la sécurité sociale. D'accord. Voilà, donc après, Sonia, ce que tu peux faire, tu peux donner mon numéro, et puis voilà, qu'on m'appelle, et puis moi, je vais les diriger, les orienter, ou voir ce que je peux leur faire. Ok. D'accord. Parce que c'est tout à changer maintenant, donc il y a beaucoup de choses. On les laisse pas comme ça maintenant. Mais le dîner, tout a changé. 6 mai 2021. Là, oui, là entre 2020 et 2021, et là depuis le Covid. D'accord. Parce que déjà un étudiant ne va pas à la fac tous les jours. Ok. Je crois que c'est un jour sur deux ou une fois par semaine maintenant. Donc ils voilà, donc ils sont pas à la fac tous les jours de base. Voilà, ils sont tous en télétravail. Que des études. D'accord, donc voilà, donc ça c'est les lois de maintenant, il faut les connaître parce que celles à l'époque c'est terminé, hein. Faut les oublier. Et également s'il y a des étudiants là qui m'écoutent au niveau médecine, biologie, ingénieur. Eux, il n'y a pas de souci, ils sont prioritaires même pour déposer leurs papiers parce que la France, elle a fait des critères pour garder les étudiants étrangers.
Okay. D'accord. Donc ceux-là, bah, ils doivent se rapprocher de la préfecture, voilà, parce que ces gens-là, on en a besoin actuellement, des étudiants, aides soignants, tout le milieu médical, surtout en cette période. Okay. Donc voilà, et puis, d'accord, et puis bon, ceux qui veulent me joindre, il n'y a pas de souci. D'accord. Ok. Je te remercie. Gros bisous. Tout fait. Ciao, ma belle. Ciao. أسير صحيت روح دي لهنا أسير مي هي هتن وسود غرم ذا شدر نود غفين يدنا ساندغين ألو أنكم يدنا أنكم تهدرزمية نعم Je suis pour les assistantes sociales. N'importe quel étudiant peut solliciter une assistante sociale, que ce soit un étudiant sans titre de séjour ou un autre étudiant. Ils peuvent solliciter les assistantes sociales. Des fois, ils acceptent leur dossier, des fois, non. C'est des cas qu'on a dans notre association, malheureusement. Mais c'est rare à nous, une assistante sociale de refuser un dossier d'un étudiant qui se présente à elle. Après, on leur donne une ce qu'on appelle une aide exceptionnelle d'urgence, soit 400 à 300 euros en fonction de la personne qui va traiter le dossier de l'étudiant né, fonction de ses ressources, de sa situation. Ils donnent jusqu'à 400 euros et ils ne les donnent que deux fois, voire une seule fois par an. Mm-hmm. Une seule fois par an, c'est tout. Après, il y a des étudiants aussi qui sont en difficulté. Ils peuvent se faire rembourser les frais d'inscription. Une demande de remboursement des frais d'inscription, il n'y a pas de souci. Il faut se rapprocher de ce qu'on appelle la maison des étudiants de chaque université, là où ils sont étudiants. D'accord, tellement. Un éditeur aussi, Nidan, Farah Azzour Flab. Bonjour, Azzour, ça va? La baisse, Ikmini. Ça va, alhamdoulilah. الحمد لله اقلا سريد دشوت سكسيت بغيت بس فقط اي وتمتنا عسلم زول وتمت صفا زول زول بلان صفا الحمد لله صفا صفا ان شاء الله الحمد لله صفا قاوي دوكان قاوي دوكان غادي تشاف هدف لي دعوه كان زعما لي ستوديو لا غادي هدف لي دعوه يوتي C'est qui nous donne le droit des étudiants étrangers en France, des étudiants notamment algériens. C'est qui. Mais après, pour Zalara, je trouve vraiment d'abord que Mina a choisi la question et vraiment d'y venir. Mais là, on ne saura pas de la répondre avec un grand plaisir. Il n'y a pas de souci. Ça fait une année, ça va, et là, je suis à l'aise. Il s'est dit l'année de Gira. Oui, la guerre de la révolution. Oui. En bas, ils sont la carte de combat, ils sont la carte de la résidence, ils sont livrés, ils sont livrés, ils sont livrés, Des guillemets, mais là, comme quand du en erreur, il y a des lois qui ont changé, ou je vais me renseigner, la semaine prochaine, Inch'Allah. Peut-être les lois, elles ont changé, parce qu'une cause, mais là, mes dîners, روح كان تساعد الضرورة برس فينا في المتك اللي خبلي ما عاش لسان ويز من غالا من دارة كون دير في حاجة وتسين غالا عصان بس صدارة بس كي الزيخنية اما اكنت لا لالوان الزيخن وزال غالا ما تعاود انه تعاود هلا لزان سي كومباتان تخوى جنراسيون عزان لدوا لا ناسيونال في فرنسيس تخوى جنراسيون سي تدير الرويس الروك الرويس ما في باقينيا سعان الدوا السعان الكوارو لزان سي كومباتان Il y a des gens qui ont été en train de se faire.
روحي لهنا فرنسا ادنو غال غارين المدن تمعيشين المدن دي فرنسا اني يدسي الكونفينمون ياكي الكوفيد لوك الكورونا ذا شو سن وهورن ادملال نزرع بليك ديال كندا وندا نظن خدمت دي كانيوت دي كوليكت دو فون عند جمع ادري من اين المدن يا كنسعن لك واغض ويكي اه ماشي بدون سعره ايه امك ما يقدر يدي يسعن لك واغض الى قسن لي كوليكت دو فون يوا كنا تنعاونن ايوا اذا كنت سعر الكواغض ام هيدو فاني ما نسن ديال الكوفيد هاكيا والله نعم اذا باغ لي زاسيستون سوسيال لي زاسيستون سوسيال فوالا يعرس الحال ميم وينات مي ابري كون تي ا دي كوليكت دو فون دي غيني باغ اكزومبل لونيف لاسوسياسيون اونيف il compte des collectes de fonds خدمه dernier les collectes alimentaires il les distribue pour les étudiants en difficulté une fois par semaine tout dépend des universités tout dépend les collectes et semaine il faut se rapprocher de la maison des étudiants il faut se rapprocher de l'UNEF l'UNEF association UNEF on va dire avec les étudiants de toute façon ils leur distribuent des collectes ils font des collectes alimentaires technicien au moins chez les chez voilà au moins même chez les chez quoi pour une semaine quand même la semaine de la distribution une à deux fois par semaine ville là où malade n'attend pas la galère des étudiants vécho bougour xmer adimlil un étudiant n'a un élément de France étudiants ou que ce soit oui qui sont le pouvoir on a oui de contrer le pouvoir ça n'a que les difficultés insomnia les étudiants n'a droit ni de mouf à passe ou de carrière à carrière à passe les étudiants car ne se droit une canne et français de winsor et jivin c'est une machine française en voyez c'est bien il a pas de voyez ni voyez à passe les tennis n'a les étudiants personnellement rohan qui m'a fait une sonore et c'est واش عم خدمه تسمانات فاكن فوق نصورو ني اي سو غوتروف دون دي ديفيكولتي اكستريم لاني غادي كان برا ماني غاد دو الميزيريا فرا لاني غادي خدمه جينيرالمون خدمنا كو واي ماكدو و لي غون ديستريبيسيون خدمنا على لي كاس لاني غادي خدمه يا با بروبليم لاني غادي نخدم راه دينا وعلاش الحال ني راني سوا دابا المصديين سوا تعاون الفني مويا نسن لا فامي قالتني قربان لي زامي نسن نعم يعني كي مدينا قال لي لاسيستون سوسيال امي كان كوميم 800 يورو باران طاس نقول اها ليش هكا نعم فوالا اون بو سون سورتير ما تحزم ما تحات السياره ذاك الجميع في فوسيري لي سانتور Mais c'est très très difficile. Je connais des étudiants qui sont endettés de 10 000, 20 000 dinars, 20 000 euros, quoi. Donc, surtout la période de Givin, le Kagian, que ce soit, oui, le Kisan, le Kouarab, encore pire. Ami le Kisan, le Kouarab, ami le Kounsahara, l'emploi des étudiants est sur le milieu. Ça fait un. Ah, je sais pas. Merci. أتاني الناد درغونا جمتنا مراد سيسيلي ناد التاروض تكتوينيك دي فيسبوك الزولة مراد نبغى داك دم سنسري دا شو سعيد اختي دي وي الزولة في الأول نانا كيني جو زيكوتي جوست بي جو دوني مون افي كاكي فوالا جافير اجي سي سي تو نبغى نزر دا شو تخميم نبغى نزر دا شو تخميم تشيني ودا شو يتسعدا دا غن دي فرنسا دا شو سنضا فين المدن دينا ça dépend de quoi il s'agit, ça dépend de quelle question il s'agit. Personnellement, j'ai eu un parcours en principe régulier, donc je me suis pas vraiment confronté à ces difficultés-là, mais bon, c'est-à-dire quand on est en situation irrégulière, yani juste pour récapituler par rapport à ces nids l'intervenant alors à ce que je sache qui est juste pour faire une mise au point bon
Concernant déjà les inscriptions à la fac, effectivement, ma télère hors de France, plutôt ma télère déjà d'acquis des Français quand tu es déjà là, et surtout quand tu as, vous allez voir si ça nécessite d'avoir déjà obtenu un diplôme, d'avoir passé au moins une année de l'acquis, mais en tout cas, ma télère d'acquis, effectivement, tu pourrais accéder à une inscription via la plateforme e-candidat, qui est une plateforme de candidature mise en place par toutes les universités de France. Autrement, s'il d'ailleurs, à ce que je sache, c'est impossible de s'inscrire sans être muni d'un visa long séjour. C'est-à-dire que Madroha, muni seulement d'un visa court séjour, on va pas t'accorder une inscription, on va pas t'inscrire tout compte. La première chose qu'on m'avait demandé, c'était un visa long séjour. C'était la première chose, sans quoi on ne pouvait rien faire. Mais le titre de séjour, c'est pas un droit, ça reste une régularisation discrétionnaire tant qu'on n'est pas muni d'un visa non séjour. Bon, concernant les aides sociales informelles, c'est-à-dire qui ne sont pas servies au titre du code de la sécurité sociale, c'est-à-dire celles qui ne relèvent pas de la CAF, la PL, la Coulière, à cause des prestations sociales vraiment réglementées du CRUS et tout ça, pour toutes ces aides, pour tout le reste de ces aides informelles, je pense qu'on peut y bénéficier sur simple présentation, effectivement, chez une assistante sociale, voilà. Par contre, celles qui sont soumises à une réglementation, comme par exemple l'occupation d'un logement CRUS, pour prétendre à une aide au logement, les prestations CAF, une bourse et tout ça, en tout cas tout ce qui est formel, tout ce qui est formellement régi par une réglementation, pour toutes ces aides-là, il faut effectivement être en situation régulière. Voilà. Dans même qu'il est, je voulais juste donner une piste concernant le changement de statut, c'est que tout Algérien, c'est un avantage que confère l'accord franco-algérien à tous les Algériens qui sont liés des Français et qui sont déjà en situation régulière, c'est de penser à une piste de changement de statut pour commerçant, ce qu'on appelle plus précisément pour une activité libérale. En tant qu'Algérien, on bénéficie de cette possibilité sans que soit appréciée la viabilité économique de notre projet. Voilà, donc c'est une piste très intéressante. Voilà, d'ailleurs, tu sais que c'est l'inan, Morad, chouette, mislède, flès, khatatas les étudiants, et t'yachdmen, t'yachdmen, khatmen une profession libérale, bachakken, advdlen le statut, n'sen, yakno sa'oulera ou gourad. Exactement, à condition d'avoir déjà été muni toutefois d'un titre de séjour, à part la condition à Guy pour y accéder, en fait, il y a deux modalités. Soit qu'on sollicite un visa long séjour dans son pays d'origine exclusivement pour l'activité à Guy, soit qu'on soit déjà en situation régulière et à ce moment-là, la condition de détention d'un visa long séjour est déjà remplie, mais on ne peut pas la faire à partir de rien, à partir d'une situation régulière, tout comme un visa court séjour ne marche pas non plus pour prétendre à ce statut. Voilà. C'est ce que j'ai dit tout à l'heure. Ouais. Merci pour l'intervention en tout cas. Et puis je vous suis, voilà, parce que c'est intéressant, je vous suis, je vous écoute, voilà. Maintenant, Yanis Brich, il n'a pas de qu'il y un stage obligatoire après la crise sanitaire en Touran ou de faire un chemin. و الناس باللي كسيانس دي غاسيتو راه لما دمي مي لا ولا جو دي فاي ريسك دو ريفير لاني اش راه دي نيض ما قلا سعيد تفراتي وياك تمام L'int, effectivement, Sonia, la difficulté de l'université, c'est les étudiants, parce que dans la majorité des formations, le stage est obligatoire.
Oui, dis ça, Nicolas. Donc, j'aimerais une aide pour un stage. Ils peuvent trouver un stage, il n'y a pas de souci. Mais oui, donc ça, Nicolas, j'aimerais une aide pour un stage si c'est un stage qui dépasse 3 mois. Si c'est un stage qui dépasse 3 mois, c'est un stage rémunéré, les entreprises n'acceptent pas les Widek ou Nsara al-Kwarab. Vous voyez? Mais si c'est un stage qui dépasse 3 mois, c'est vraiment dans des situations de l'impossibilité de trouver un stage. Situation en tant qu'étudiant sans titre de séjour. Mais le Widek ou Nsara al-Kwarab, il n'y a pas de problème. Il faut chercher. Il faut chercher pour trouver un stage. Inch'Allah Hadadiev, espérant qu'il trouvera un stage. Et voilà. Nous connaissons, par exemple, dans l'association Lenny Gaverdi, sollicité par rapport à ce point, à passe les universités et c'est l'obligation de stage pour les étudiants en cette période de crise. À passe les universités et un stage non obligatoire, malgré qu'il est obligatoire en fait. La faveur, ils sont avec cette crise, ils ont annulé l'obligation de faire le stage pour pouvoir valider son diplôme. تنمير تقلق الوقت يقصد يتجايا سعير كان يتمغلي نعيو التماو في قريتي دقمتنا ميسي دورار يناد بليك لانت كرا ليز اسيستانت سوسيال لي كونسولا وشلعنا راه دقن المدن ونسعرا الكواغط خطر نوثني نتعاونا راه شغر خطر غير لان بلي كاين المدن كي وحملنا راه تمور تنسب Le fait que l'on a français. C'est un sonnier, il met des sidoules, c'est d'une nouvelle, parce que quand on avait fait d'une, on était derrière une fleur, avec une d'une avocate, une nouvelle, je ne suis pas d'accord, Yves, notamment les assistantes sociales du consulat, on l'a mis au cas, une d'une nouvelle, une nouvelle, même les assistantes sociales de la fac, l'intérêt d'être refusé, Moi, personnellement, j'ai sollicité une assistante sociale, la fac, Nanit, c'est votre choix de venir en France et d'étudier sans titre de séjour. On peut rien vous faire. Vous voyez? Mais, heureusement, l'aide les universités à Nidar, l'assistante sociale, elle est vraiment du côté des étudiants. Et ils font tout et n'importe quoi. Ils font l'impossible pour aider les étudiants en difficulté. Solliciter une assistante sociale ne donne pas forcément quelque chose de positif. Okay. Ten merci nem farsi nadi laqayt contact et mon privé ozri gara da sho iktnadi da sho nzmer contact et mon privé ay di contacti azra da sho ikhwad ten merci asira mathan tkfa tdwilt bghir mail da sho adar dar nod na ganjma isal ni dni dor sidi tdon dilana Normalement, on a répondu aux questions qui nous ont posées les auditeurs. J'espère qu'ils nous poseront encore plus de questions la semaine, demain, à la prochaine émission. Donc, on est là pour répondre comme on peut et avec un grand plaisir à Sonia. C'est bien aussi les intervenantes, ça donne des guinéens, parce que là, nous sommes à Rennes, on est là pour accepter des critiques, on est là pour accepter et pour avancer, pour donner du mieux qu'on peut. Merci. La plus sans papier tout court, même Mathieu les étudiants. Voilà, même les sans papier, parce que les difficultés de Sefna Sonia. Adnahda, la plus sans papier tout court, mais il a vraiment posé une question. On est là pour répondre aux questions, il n'y a pas de souci, avec un grand plaisir. Si ça te convient, bien sûr, S'ils ont trouvé des questions, vraiment poser des questions pour comprendre certaines choses dernières, on est là, on peut répondre aux questions, il n'y a pas de problème.
Mais la semaine prochaine, on va faire sans papier tout court, mais les étudiants. Non, non. Personne, parce que même nous venir sont dans des difficultés énormes. D'accord. تنمرتي يوكي ويدتين إذا ديسلان إذا ديت بعام تمليليت يدوان دور تديت دون مندب ساري ميرت حدا سيمان وان تنمرت أرتمليليت